Erlinur, stóra stundin komin og tólmannahópurinn klár. Þetta kannski svona hópur eins og þú hefði valið hann? Ég veit ekki það. Hérna. Bara, veist, gaman fyrir alla sem komist í hann og samanskapi eru svolítið góði vinmann sem eru ekki hópnum og hafa verið með okkur allt sumar og stór hluti af þessu. Það svolítið mjög súrt líka að hugsa til þess og þannig að þetta svona beggja blands, svona hvað maður finnst þetta og þetta ánægði fyrir þá sem eru í hópnum en líka maður hugsa til þeirra sem komist ekki, sko. Það voru nefnilega margir sem lögðu sín lóð á vogarskálan er þetta sumar eða ekki? Jú, þetta svolítið sérstakt sumar, þetta vildu allir vera og það var stundið verið svona eitthvað en það menn ekki ekki kosta sér. Núna var bara einn og einasti kjaftur sem gat að kosta sér og vildi virkilega verið svo lagði allt í þetta og þannig að það vantarlega svekkilsi þar en bara því miður þá eru íþrótna þannig og þær eru uppfullar af vonbrigðum og höfnunum og út allt sko þannig að en þeir eru stór partur af þessu sumar og sem betur fyrir verðaði með okkur í Berlín að einhverju leiti þannig að það er smá huggun hermi gegn þar. Núna, já, þið stoppið stutt, æfing í dag og svo Póland á morgun og þaðan beinti við til Berlínar. Þetta já, þið eiginlega bara á vertíð. Já, en nú þetta lengsta ferðalag sem við höfum farið í langlengsta sem næstlið, tvær vikur eitthvað fyrir þess og hérna, já, þetta verður svolítið öðrisi. Við þurfum aðeins að, hvað líka hvernig að takla þetta, við spurðum allar, það svo mikið af hérna frítíma og svoleiðis sem verður kannski mest bara nýttur í að analysera og þannig sko en þetta verður bara rosa gaman og fyrstilega móti í Póllandi líka mjög sterkt við fáum þrjú hérna sterk landslið að spila við fyrir Berlín og ekki veitir af að vera svolítið undirbúin þar Hlynur það eitt sem okkur langar að forvitnast að þó að þessu gríðarlega reyndi leikmenn í íslenska landsliðinu þá eru það farin á nýjan vettvang við höfum aldrei áður verið á lokamótinu og við höfum að fara að taka 5 leiki í röð á 6 stöfum það jafnvel eitthvað sem þið sjáuð ekki einu sinni í úrslitakeppnunum með félagsliðunum ykkar Nei, þetta svolítið, það enginn hérna með ekkur reynsli þessu sem átti ég sé orðin 33 ára og spila hann sem marga landsleiki þá hef ég ekki gert neitt í língu þetta, ég hef aldrei spilað á þessum vettvangi, ég hef aldrei spilað svona sterkum móti, ég hef aldrei spilað á móti svona mikið að sterkum þjóðum bara í á stuttum tíma, það eitthvað sem ég hef enga reynsla af hvernig aðrir þannig að auðvitað við nýri í þessu sko, en hérna það sem ég hef lagt þetta upp, að maður hef bara keppir skilur, maður bara, just, bara gefur allt sem maður á og, just, og það dugur eins langt og það dugur Hlynur, fyrirlið, góða ferð og baráttu kveður. Takk fyrir það.